Emakholwa sisenkonzweni la. Sikuphi manje? Sisenkonzweni. Nasenkonzweni noma ungene wesindwa thukulula. Amen. Bengikhuluma nema single parents itolo. Ngithi church particularly leso sigungu sakho ngilele bakubita la ngaphandle bathi support group. Amen. And this is the place where you should be naked before God. And now ba naked before God. Sicela wena mzalwane ke losibukeli. Ungathathi tindzaba talokwenteka la uyotikhuluma le ngaphandle. Ngoba nase sineked embi kwaNkulunkulu singawa sinoma ngwenteka sisineke sinoma kugelete mafinyila sinoma ungahamba utshela abantu ukuthi emafinyila nakageleta umfundisi abheka kuphi but la sisembi kwemdali awu nisekhona makholwa ngilolo kutakwenda ukuthi nawufika la noma wethwele kangakanani le atmosphere le ilumekile hey hey kulokulumeka kwayo kuthule enkonzweni kulokulumeka kwale atmosphere kufanana nenkomo iya edamu inkomo noma inemakhatane langakanani nayingena lapha ediphu likhatana livalelisi asiyekeleni kwenta lisondo kube indzawo yasemathuneni la ungena usobha khona awathi noma lalabafa batawuvuka yini la ukasimakadze la hey haleluya ukasimakadze la la kasimakadze ngachoice assorted nawufuna li-itsamo uthatha li-itsamo nawufuna lemon cream uthatha i-lemon cream nawufuna i-chocolate uthatha i-chocolate Yebo. Yey. Yey. Shoo. Yebo. Hallelujah. Nkosi yami. Yebo. Shoo. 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 Hey. Hayibo. Yey. Yebo. Yebo. Shoo, shoo, shoo. Hallelujah. Amen. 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 Hlalani phansi. Ngithi Shumalo lenzi. Nginegama nje linye. Hallelujah. Nginegama nje linye. Nelathi igama kuthiwa Qamalada. Huh? Ayi makolo. Nelathi igama kuthiwa Qamalada. Ngiphethe lona mntwana sekhaya. Aha. Moya ingcwele ngithi angilokhuluma ngeqamalada. Ubone simakatha aqamalada ethi kwethi indzaba takho. Ngiletse lona. Solo siqhubeka ukuthi God knows your story. Amen. Sigcine sikhuluma lapho phela kulela viki. So ngi-part 2 lo namuhla. God knows your story. Anginendzaba athi ungubani. Anginendzaba utalwa ku. Uyabona la kunendzaba lekufuna uyibambe. Ngunaya la. Uyabona la ngaphandle bamba into 22. La ngaphandle kushana ngemtshefezo. Kepha nawufika endlini yasimakathe nguwe lotitsandzekisako kuNkulunkulu. Otherwise yena akakhethi buso bemuntu. Nikhona makholo. uNkulunkulu akakhethi buso bemuntu. Kunetindzawo la kithi longeke ungene kuto ngoba kutawuthiwa ungumsa wabani. Kodwa wena una certificate bani? Kodwa wena una spillion bani? La wemukelwa unjengoba unjalo. Amen. Wemukelwa unjengoba unjani manje na? Unjalo. Praise the Lord. Ngilolo okufuna ukubambeke la. Lokhu lengikutshela kona ngikutshelela ukuthi mina le ndlela longene ungayo lapha noma ungiyo phuma u different. Kukholwa ke lokho. Angithi sengihlabelele kanengi. Ngathi ungabambi into lengeke kusite. Kukholwa kwakho akwende njani manje na? Ukukusebenzela. Ngilapho. Kunengoma lethi ngithule ngifuna. Le kucala lengifunako yesiSwati nesiNgisi. LesiNgisi tayihlabela mva. LesiSwati ithi kunemehluko. Nasakhona. Kuyevakala. Nasakhona. Ake umvumele avakalise bukhona bakhe empilweni. Niyangiva yini emakhona? Ake umvumele bazalwane. Lento yethu iyasebenza. Lento yethu inemandla. Uyathi mina kuvuka ingane yaloko bazalwane. Iyasebenza lento yethu. Inemandla lento yethu. Kunemehluko ke nasakhona. But lalela. Lo mehluko uvunyelwa nguwe. Nalithi iBhayibheli waphuma umhlanyeli wayawuhlanyela. Nikhona bazalwane. The quality of the seed was one. Umehluko wakulokumhlabathi. But the quality of the seed was one. That seed is here. That word is here. That word can cause the lame, aya, to rise up. Lalela. That very word nanamuhla leli la lingakwenda umthwalo weminyaka wesus ususwe empilweni yakho. Lembewu imbewu lenemandla lengenakonakala, imbewu lephilako, imbewu edala umehluko empilweni yomuntu. Indzabila kuwe. Ufuna kuba kule ndlela wena noma ufuna kuba kule ndzawo lenemanyeva noma ufuna kuba kulele tawuthela. Uyathi uthi ungathela bamangale, bamangale sikwentekeni kubani. Niyalikhumbula iBhayibheli lithi Sawula wangena emkhathini webaprofeti, wangena kuliviyo lebaprofeti. Wathi kubangene kuleli viyo lebaprofethi, lithi iBhayibheli waguquka naye waprofetha. Wasinakaprofetha labambonako bathi kwentekeni endozaneni kaKishi na? That can happen to you. Thank you, Lord. Oh, hallelujah. Halabaya, helaba hasika haya. Helaba baba saya. Hallelujah. Oh God, Hallelujah. Jesus. Kunomehluko. Kuyezwakala. Umesekhona. Hey. Simakaze kunomehluko yehluko. Ay, kuyezwakala. Umesekhona, yebo. Usimakazi igama lakhe. Hallelujah. Hey, kunomehluko, yebo. Kunomehluko, hallelujah. Kuyezwakala ubukhona bakho. Usimakazi, usimakazi, shela bayata. Oh, kunomehluko, yebo. Kunomehluko. Makukhona wena kuba nemehluko. Kuyezwakala, yebo. Usimakaze, yebo, usimakaze. Awu, yebo, usekhona, yebo. Usekhona uMoya Ngcwele, usekhona. Kuyezwakala, kuyezwakala. Umoya Ngcwele, Moya Ngcwele. Awu, yebo, usekhona, yebo. Shala mama yande, kesaya la mama yando. Kuyezwakala, kuyezwakala. Usekhona uMoya Ngcwele. Eh, kunomehluko, yebo. Kunomehluko makunyathela wena. Kuyezwakala makufika wena. Eh, Simakaze. Hawu, yebo, kunomehluko, yebo. Jesus. Sukela umehluko, Moya Ngcwele, siyawemukela. Kuyezwakala. Besekhona, hallelujah. Thank you, Jesus. Valele emehlo kulesikhathi. Hallelujah. Sivale emehlo ethu siphakamise tandla Thank you, kuNkulunkulu. Jesus. Baba, egameni likaJesu. Siphambi kwakho kulesikhathi. Simi nemphefumulo lelambele wena. Emini Nkosi ngiyathandaza egameni likaJesu. Ngilona loyo phakathi kwethu. Mvelele esimeni lakuso. Vakalisa bukhona bakho. Vakalisa emandla akho egameni likaJesu Kristu. Vakalisa emandla akho kunangibake. Vakalisa emandla akho kunangibabe. Vakalisa emandla akho kunamuntu lomusha. Vakalisa emandla akho kunayi-single parent. Vakalisa emandla akho kunangumntwana. God, let us encounter you. Let us encounter your power. Let us encounter your touch. Egameni likaJesu Kristu. Babe, siyabonga ukuthi sisebukhoneni bakho. La Nkosi singeke sisale sinjalo. Kepha Nkosi, kunenguquko lethathe indzawo nakulesikhathi egameni likaJesu Kristu. Semukela inguquko. Semukela ummangaliso. Semukela kuhanjelwa. Semukela kuphathwa nguwe, Babe wethu omangalisako, egameni likaJesu Kristu. Let's give him some praise. Let's give him some praise. Hallelujah. Praise the Lord. You may be seated.